এই কলম্বে কা টাউকে বুসনো তিনি আং হাই হাই নরং থানি ফাইজাফি কোয়া নরনি দীপক এন্টারটেইনমেন্ট ইউটিউব চ্যানেল টাউকে বুকসং তিনি হাই হাই দেশ দুনিয়ানি কক থাই রং নরং থানি শেয়ার খানানি বা সাকলাইনানি বাগৈ তে বুজিলাই মাননা বাগৈ সুং kaham kai sai sukrubi manna bagoi norang thani kok tu bukha norok puilan simpai thak jora kisa khalogoi nainani khaidi jaya karui tini kok thai rok khai Bihar state o kaisa election nan thangui tongo o election o aro BJP de painai na aro ni local RGT ni kaya tongo borok painai abo toi kubamar chorja ami tongo local channel rok je taklai rok to gorbodon congress bai jot khai busai tongo kei borongno aroni local RGT songno taklai BJP ni segit lang sinai hinai khunawo angke takaisa tongo tabuk BJP be elan sungui tongnai Sirak Paspan hinai aroni kaisa party bo alada babe khai Bidhan Sabha election bo alada babe pusa sinai hinai 60ta seat rinai extra babe obo hai koktoma tabuk Bihar ni akai kok khai aroni Nitish Kumar tabuk ni chief minister bottomano tongnai Nitish Kumar ki RGT be toisa phaipinai na tamo tabuk sujra to BJP be kok gyakho busango tamungnai election ni porase sunga borok kok thai rok phainai sabo busujra tui seat mangkha sabo sarkar sramui tong abo songnorno update di tongai taukte buksong tamkai sara dunia ni kok rok kise kisa sumkhonai tongna nango tei kok khai chini Tripura ni kai to somosya norok saimano chini Tripura o belaikai fatar ni raida se etikai tongphaimani bagoi belaikai somosya abo jotto lukorong sibu sipano baksa bharagya siring slogan rilainai andolon khailanai deputation rilainai kentu direct abo bo jaga thangui sanan nang aborokno sung silaya amlei tongkha boni bagoinu sung kisisa belaikai oro kadul jagui tongkha chini Tripura hani kok aboni bagoinu taukte buksong sung belaikai wansuk tai kutuk khayoi je chini Tripura o sinai nungnai hinui je tongnai rok borok kisisa kutuk khai wansuna nango je lawyers tongnai advocate o himi tongnai borok oboni somonde porijak bepari saimana nango sung sawi aborono bo jaga thangai sung oroni BDC dongno bitaron khaimanno aborono kok chaplaina nango BDC bitaron abo temini amol nisiminu kok chaplaijak tiklaina hnui kintu tabuk sujra abo andolon nuchuli tongo tabuk sujra abono kuno bus stop khaime ang tongkha obo belai wan ama singsa sung sak baisak politics thonglayo bo khorang tisaya bo tisawo logiria obo hai hinui chung debate tunglai politics thonglayoi lutui chai tongo Tripura samno kadului obo ongkha Tripura ni tabukni bottomano jelai buma choli tongmani ro bunukna kaisate kaisano ullaimani kaisano bo rajniti khetre kono siya ko hinui abo sini solution jata ukte busong obo bai kaisano kutugoi chung busango kaham hinjangmani ayoi abo bai chini solution ngya ani solution engkai solution nornang saklaimani engkai nornang udam no sabu case rok khainani bagoi chaitobdi high court rok kobama NGO ni bisingtui politics party ni bisingtui obonotui case khaikai kaisa lama nuhuru Supreme Court kuno party bai kuroi high court kuno party bai kuroi obongkha ain bichar nainai bo constitution ni je rule tongmani o rule ni bisingtui si samung khainai tamkai borok sarkar ni chapa chapi bai kisisa uthugoi mai ango haipano sarkar bo emun din phayano kuno jawab rimai angan sarkar ni birodhi je case mani o sarkar rok jora kaisa jotono jail nai judinu bul bisar khayakai Supreme Court ni bu jail nai je bisar poti tongai rok abonoro kaham kanu simanu ba saimanu hakai sung buji thai chini Tripura o ayang nan ni phaine rok taha kosom ni busarok sungno jaman chak sayasramui kadul kha chini nok thai jaga hok jotono sek baikha ta thai chek ka chakri chek kha tabukbu borok ni media rok ba newspaper sapungnai potikar suinai rok chini Tripura sani mangsi hamya suyunaigi bebangno borok kuno somphano illegal ka thaipano borok legal hini gosi tongnai abono sung dabungani bagoi sinan nangnai nari tabuk sarkaro tong hnui sarkaro tongoi sarkar ni borno dabab khai tongo ba birodhi kok sawo Tripura motha rok ni Tripura motha ni bumungoi ligison thepai tongo kaisa da social bangla hini kaisa sotobade hin kaisa masa sobsomai no news o bubagar namang hamya sawo abo video norok nai nedi da social bangla hinoi sobsomai no bubagar na attack khaijak bubagar namang hamya sajak ei Tripura sana hamya sajak Tripura sani hamya sai tongo tei subol bumik amra bangali borok jottono aing nanni phaimani borok kuno somphano Tripura sani kisisa kaham sopaina ning hakaino borok kebeng lainai lamok busalainai tei amra bangali ni Gitanjali ni kaisa buri tongo Facebook live rogo faisa painai Tripura sani bagoi mang hamya sanai obo hai dorone kubangma borok tongo Tripura o Tripura sarno na jesa kai panu
Tiprasani kubui history rongo tuyoi sagakai borok ajaga kebeng ngui adolnani bagoi Tiprasani buhukno muthumnani chaitok phayu ake abo hairono jawab rinani bagoi sini borok kiryangani bagoi boroni se tebo kurung kok kurung rok busawoi sanani nango sawoi palta jawab rinani nango haike se jung joyungnai tamukai jungno sob somoyno borok belai khai thongthok ja bui tongkha aboni bagoi no Kolkata roni news naidi joto state ni news naidi Assam ni news naidi haike jungkai oro tamni bagai asot kirlai tongkha kirinani kok kurui tonino গণতন্ত্র sanani অধিকার tongo ain tongo kubuino tui sadi কেবনো দম কিরিউই সানানি ইয়া বিরডিকাই সানানি ইয়া যেটা ইলিগেল নি কক সানানি কোনো আরো নিনি কায়া কুরুই হাইকাই সুং তাবুক ত্রিপুরাও নুগুই তঙ্গু চিন ত্রিপুরাও সুং তো তাবুক নুং বাংলাদেশ ইনি সায়াবলি যে আবো সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট নো সি ইলিগেল ভাবে তংনাই সিনি তো খাই রুটুনানি আং ননো হইনো ইয়াসি সুরই সিনি ত্রিপ্রাসারক তাবু সায়া কো কেবনো হয়তো যেটা মিডিয়া রগো কাই তংমানি চিফ মিনিস্টার আইন নানি নিনি এমপি আইন নানি পটিমা ভূমিক সং আইন নানি বরং নিজেন গোসি জাক তঙ্গু আমি যে পাড়াত থাকি এই পাড়াত ভোটার হয়েছে 1052 জন 159 জন হিন্দু আর বাকি সব মুসলিম একজনও বাংলাদেশে তাইছে না আমরা বাংলাদেশে তাইছি গাইস আইন বাংলাদেশ নি বড় বসাকলাই মানি তঙ্গু মাখন সাহেবের যে ছেলে মেয়েরা 1 মাস আগেও আমাদের বাসায় আইছে আমাদের খোঁজ খবর নিছে আমরা কেমন আছি আমরা ভালো আছি কিনা তারা এখনো আমাদের খোঁজ খবর নেয় এবং আমাদেরকে জয় জিজ্ঞাসা করে আমরাও তাদেরকে মনে করি আমাদের রক্তের মানুষ মাখনলাল সাহার ছেলে মানিক সাহা ভারতের ত্রিপুরা রাজ্যের নতুন মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে শপথ নেয়ার খবরে খুশি কাজীপাড়াবাসী আর অনেক গর্বের বিষয় জিনিসটা যে উনি আমাদের ব্রহ্মপুর এবং পার্শ্ববর্তী বাড়ির একজন ওই এখানে আগরতলা মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে তাতে গর্বের বিষয় আমার অনেক ভালো লাগছে আমাদের নিউজ রগো আগে নরনো কাইসা নিউজ বুফুনু কানামিয়া বাংলাদেশ নি নিউজ আজাগাও বুসুক 15 লাখ 16 লাখ ত্রিপুরাও মুক্তি যুদ্ধ পূর্ব পাকিস্তান বাই পাকিস্তান রিলাই পুরো খারি ফাইমানি আবো যতনো ফিরত লাংনানি কক কেন্দ্র ফিরত লাংজাগিয়া ইন্দিরা গান্ধী ni amol ni kok rok abo joton norno phunuka srai laibu marok phunuka age tabu point norok ani o video no nayoi bichar rok khaimaya ko wan suna rungya ko khawar go boba haikai sung ni yok nai ba ohani বিদেশি বিদেশনো খাইমাননাই আবরনো তাবু ওয়ানসুগিয়া তাবু সালাইনো তংকো সুংতাই রক খাইমায়া হিনই আইন কোনো সমফানো মাগনা থাঙ্গিয়া আইননি সামুং খাই থাंनाय তামখাই সরকার কিসা কেবেঙ্গি তঙ্গো জরা জরাও অ সরকারনি বাগৈ সুং ক্রাক খাইমা বুসানাই আবনো আইন ন তুইই সামুং খায়াকাই সেন্ট্রাল নি পুস সপাইনাই সেন্ট্রাল নি পুস রংনো রাকাইসা চিনি ত্রিপুরানি অক্টকা কসমনি বুসারনো অরনাই abo belekhen nangkukmani aboni bagoi borok OCA tumani rok OCA rok karyokari rok jaiga ko abo joton supreme court klai tongo abidon khaimanu a abidon purono kaham khai check khaijanai nung bo somoy ni phaika nono narunai ni narugya orijon tor tong tongya borok nai chetornai aboni porese borok mani manu baksa mannai baksa maya hakai besirpag no borok India yakari ma thangnai obo haikai joto state no utrokai nainani bagoi ades ungi thangka obo tabuk surung kha joto jagan naijangnai sini tirprao bu naijangnai kisa lernai kento kisa kai eklogi joto no ruklai maya kisa kan rukla jangna aboni bagoi no sini buba karabu helpline dikha je jaga nong sondam molotong je katal phainer no phano at least tabuk romoi norok saklainani ganani PS thana rogo sawoi orono romnani obai joto district gono norona helpline di debeka number rok pura aro jogajog khaidi norok romnani khaidi obai borono aigai joto tirpurani kuna kuni joto area wono tongo abo kemono khogi sanani ko gya town di gram di border area hindi je digi boroni borok tong a jaga no tongo abo songtei ogui tonene ya bangladesh ni borok bo jaga tong abo joto lukurong saiman Hake taukte buksong rok o video no kaham kai buji man khana ebo sinai nugnai borok no je mansang no kira share khaidi nai bujina ni bagui chait to gini sadi hake angte o video no log lirlia norok jotono kaham tongdi suso tongdi tini ni bagui hain hai jot tonono khulum pika